Mayam pumna makpu YouTube channel yang mainsna taram na uksari. Ngasi mayam daliga dauriba wari asigi maming Leinunggi Keinya wari si haujarak lagi. Laibag amada ningthau amagi masanupa Rajkumar ahum lairami. Ahanba masanupa ahal ani adudi mabuk khara falamde marai marang yamna thanglami aduga atomba masanupa adudi isam chamlami. Ningthaudugi pak amasu lairami. Pak aduda tongan ba makhalgi sasing thamlami. Pak aduda ahing khudingi norka hairiba sa ama laktuna pak aduda lairiba sasing adubu sarami. Ningthauna sa adubu hatnaba kayarak hotnarabasu sadu hatpadi ngamlamde. Adudagi ningthauna masanupa ahumdu kauraga hairami. Nakhoi ahumgi maraktagi norka hatpa ngamba mida aigi laibak tangkhai ama pigani. Masanupa ahal aduna masin manaw singdagi hana norka hatnaba hotnarami. Nungdang yoraklaga mahaki khutlai adu pairaga norka hatpa chalami. Adubu mahangna pak adu yodringaida lambi nakanda laiba yu thakpham amada changduna nungaina yu thaktuna lairami. Mahangna gyan tarakpadadi yamna thengle sa hatpa chatkadabasu nongalakadaure. Mahak mapagi mamangda yamna ikairami. Mathangi numitta anisuba masadu norka hatpa chalami. Mahaksu mayambana tawkhiba adugum chap manana tawrami. Ahum suba numitta masanupa atombadu sadu hatpa chalami. Mahakti karisu tawba ngamloi khanduna mayamba anina mangonda noksin birami karemna birami. Rajkumar atombadu sa hatpa paktuda laklami. Paktu yorakpada mahakna norkadu urami. Mahak ubada sadu chenkirami. Rajkumar aduna sadu tanarami. Adubu sadu makhongna chenduna tanabadi ngamloi khanduna sagol sangda chatuna sagol ama laururaga sadu tanarami. Sadu tanaba phangduna mahak saduga phunarami. Mahakna sadubu mafam ahumda mahaki khutlai aduna sokalami. Kona thangdadi makhoi ani waraktuna ngaihak pothanarami. Rajkumar aduna mamitu ngaihak wishinbaga saduna mangonda chongsillaktuna makhoi ani amuk phunarami. Handaksu Rajkumar aduna sadu ahumlak sokhalami. Adudagi sadu chenkirami. Rajkumar aduna sadu tanarami. Sum tanabana sa adu achauba nung angauba amagi manakta yoraklami. Saduna nungdu thangtoklaga Leinunggi laibakta chatkirami. Saduna Rajkumar aduda lauraklami. Nahak aigi laibakta laktuna aibu maithiba piba ngamladro. Rajkumar adu konungda halaklami. Mapa ningthauda thaudok singdu tamlami. Mapada Leinunggi laibak yogadaba thauri asangba ama pinaba hairami. Mapana thauri asangba ama semnaba yathang pirami. Thauri du semba loiraga Rajkumar atomba aduna mayamba anisu maga loinana chatminanaba hairami. Makhoina mafam aduda matam khara leinaba yum ama sarami. Pumnamak sem saba loiraba matungda Rajkumar aduna mayamba anida hairami. Kanana nung asi thangdokani. Mayamba anina nung anidu thangdoknaba honnabada nung adu thangdokpa ngamlamde. Adubu Rajkumar atomba aduna nung adu thenglubada nung adu paithokirami. Mahangna mayamba anida amuk haraklami. Kana Leinung laibakta aiga norka hatpa chatkani. Mayamba anidu khumlaklamde. Mayamba aniduda makhoi anigi pangdaba mataududa hairami. Phare iyamba ani adudi aibu thauri sigi matengna Leinung laibakta thadabiro. Rajkumar duna Leinung laibaktu yobaga mafam aduda sagol amana mahakpu ngaiduna lairamba thengnarami. Sagol duna haraklami. Rajkumar ai nahakpu ngaiduna lairamlibani. Sagol du thauduna sum lakpada Rajkumar aduna konung ama lairamba thengnarami. Sagol du mapanda pulamlaga mahak
konung manungda changlami. Ka amada changlubada chana thaknaba leirami. Madu mahangna chathoklami. Mathangda ka amada changbada phamung ama thaduna leiramba thengnarami. Phamungduda mahak tumthoklami. Mafamduda heloidagi hena phajabi nupi ama laklaga Rajkumar aduda hairaklami. Aigi yumda leiramliba nahak kanano, namingna kari kawi. Nahak ahal oiba mi oiragana aigi ipa oige. Miyai chanba mi oiragana aigi ibung oige. Naha pakhang oiragana aigi ipuroiba oige. Ahal oibi nupi oiragana aigi ibempok oijage. Miyai chanbi nupi oiragana aigi ima oige. Nupi masa oiragana aigi inau oige. Rajkumar du nupi dugi manakta changchillaklami. Nupi adudi Rajkumar adu ubada yamna haraurami. Mahangna Rajkumar aduda hairaklami. Rajkumar nahakti aigi ipuroiba oigadabani. Nahak kadaidagi lakpano. Rajkumar aduna nupi aduda magi wari pumbadu lirami. Adudagi nupi aduna hairaklami. Nahangna thiriba sa adudi aigi ibungni. Mahakti aigi anisubi inauga sidagi khara chatlaga leiba konung amada leiribani. Aina mahaki asokpa ahumbudi seba tawbikhrabani. Makhoi chamin thangminaduna wari watai tawraba matungda Rajkumar adu nupiduna haiba magi manaugi konung aduda chatlami. Mahakasu matam khara leiminarami. Anisubi manaudunasu mahaki mabung adudi Manau atombigi konungda lairibani hairaklami. Rajkumar adu makhoigi manau atombigi konungda laklami. Manau atombiduna mahaki mabung adu samudra khongbanda tumlibani hairaklami. Rajkumar aduda thangsang ama piraklaga mahaki mabungdu amuktangi khudhaida mangaktu kaktuna hatnaba hairaklami. Rajkumar adu samudrada chalami. Mahangna norka adu achauba nung amagi mathakta tumlamba thengnarami. Norkana nakhokpada samudragi ising adu ipom haurami. Rajkumar aduna norkagi mangaktu kaktuna halami. Sadu halaba matungda Rajkumar aduna nupi ahumdu mahangna halakpada puraklami. Makhoi ahumbu mahaki sangsarda pubige khalami. Makhoi ahumnasu Rajkumar adubu pamlami. Makhoi ahumgi konung adu yerum olhalami. Makhoi konung du yerum olhanbagi sakti du makhoi da leirami. Yerum du Rajkumar adu da pirami. Makhoina Rajkumar adu da yerum du karamna konung da amuk olhangadage haibadu su taklami. Makhoi pumna mathaki sangsar adugi kafam manakta laklami. Rajkumar aduna nupi ahumdu thauriduda kirami. Mahangna mayamba aniduda thauridu chingkhatnaba thauridubu kanna nomlami. Mayamba aniduna thauridu chingkhatlami. Mayamba anidudi thaurida yaurakliba masak matau phajarabi nupi ahumdu ubada yamna ngaklami. Makhoi anina nakanda leithoklaga hainarami. Thaurisi amuk thadarasi aikhoigi inaudu tangkhai phauba chingkhatlasi aduga thauridu kakthatlasi. Adu oirabadi mahak siragani. Natradi mahangna nupi asibu aikhoigi nupi oiba yahaloi. Asumna khalladuna mayamba aniduna thauridu Leinunggi leibaktuda thadarami. Rajkumar adusu mayamba anigi magundu chapchana khanglami. Mahangna nungjau ama thauriduda kirami. Mayamba anina nungdu wangna chingkhatlaga thauridu kakthatlami. Nungdu makhada taraktuna machet machet thokna kairami. Rajkumar adu ningba kaina mafamdudagi kaplaga chatkirami. Tanjaduda nonglei nungsit tawduna nong kana churaklami. Khak laubaga loinana mahangna u pambi amagi manakta changduna changjafam laurami. Uthaktuda uchek macha khara nongna chotuna leirami. Mahangna uchek macha sing adugi matawdu yengba ngamdraduna mahaki phurit adu lauthoklaga uchek macha sing adubu kupsinbirami.
Mahangna u makhaduda phamlami. Tanjaduda mafam aduda achauba uchek ama pairaklami. Uchek adu uchek macha sing adugi mama oirami. Uchek mapiduna macha sing adu Furituna kupsilambadu thengnarami. Mahangna udugi makhada leiriba Rajkumar aduda hanglami. Nupa nahangna aigi isa sing asibu nangi furitna kupsin birambara. Rajkumar aduna hoi haraklami. Usek mapi aduna haraklami. Nupa ai pele nangna pamba ama hayu ai pige. Rajkumar aduna khumlaklami adudi aibu mathaki sangsar asida pubiyu. Usek aduna Rajkumar adubu mathaki sangsar aduda pubirami. Rajkumar aduna usek adubu thagalami. Usek adu Leinunggi Leibak aduda amuk paithakirami. Rajkumar adu phi tuba darji amagi mayumda laklami. Mahangna segai tugaiba phi setuna laklami. Natrabadi mahakpu Rajkumarni khangkhigani khalami. Rajkumar adu darji adugi mateng pangnaba mi oiduna leirami. Mahangna darji aduda hanglami. Mapu ibungo leibak asida kari kari thaudok wathok thoklibage. Darji aduna khumlaklami. Leibak asigi ningthaugi masanupa Rajkumar anina Leinung leibaktagi Keinya puraklaga luhongna bahonari. Adubu Keinya sing adunadi luhongbadu yadri. Ningthaugi masanupa atomba Rajkumar adudi mafam khangdana mangkhre. Keinya sing aduna makhoigi Leinunggi leibakta leihauba makhoigi phijol aduga chap manadrabadi makhoi luhongba ngamloi hairi. Maduda ningthau aduna darji kaya kaukhatuna makhoigi phijol du tunaba haire. Adubu kananasu makhoina pamliba phijol adudi tuba ngamdre. Rajkumar aduna haraklami mapu ibungo ningthaugi manakta chatlo aduga Keinya sing adugi phijol du nangna tuge hairuso. Darji aduna khumlaklami ibungo adudi aina karamna tuba ngamgani. Aidi praja miyamgi phi tubani. Ningthaugi imung manunggidi tuba ngamjaroi. Rajkumar aduna haraklami mapu ibungo chatlaga haida hairuso aisu mateng pange. Darji adu Rajkumar aduna haibadu yarami. Mahak ningthaugi manakta chatlami. Ningthau aduna harauraduna darji aduda sanalupa paisa mayam piraklami. Darji aduna paudu Rajkumar aduda tamlami. Rajkumar aduna haraklami mapu ibungo isorbu khurambiyu tumbiruro hayeng ayuk phijol du pirakani. Darji adu Rajkumarna haibadu taurami. Ahing nungyai yorakpada Rajkumar aduna lamhang amada chatlami. Leinunggi nupisingna piramba yerumdu furit khawdagi lauthoklaga yerum sing adubu konung olhalami. Konung sing aduda changduna nupi sing adugi phijol du lauthoklami. Konung sing adu yerum sing amuk olhalaga mayumda halaklami. Phijol sing adu phaglang da yalaga mahak tungkirami. Ayuk angan bada mahaki mapu darji adu hawgalaklami. Mahangna phaglang da mani mukta thinba phijol sing adu yanduna leirambaduda yamna ngaklami. Mahangna phijol sing adu ningthaugi manakta puduna chatlami. Leinunggi nupi sing aduna phijol du ubada makhoigi Leinung leibaki phijol du ni khanglami. Makhoina Rajkumar adu hingli haiba khanglami. Makhoi santi phanglami. Darji aduna mayum halakpada Rajkumar adu magi mayumda leiramdre. Handakti Rajkumar adu khongup saba nupa amagi mayumda leirami. Handaksu mahangna darji aduda tawkhiba adugum khongup saba nupa aduda Leinung leibaki nupi sing adugi khongup tu ningthauda thilhalami. Khongup saba nupa dusu inak khunjarami. Asumna nupi sing aduna piyu haibadu Rajkumar aduna nakoina na pirami. Nupi sing adudi Rajkumar adu mafam aduda laklaroi khalami. Makhoi soidana luhongba tabani khalami.
मखोई लुहोंगनबा सेम सारमी इतोन तोनबी कैन्या अदुना निंगथौदा हायरगलमी इपा इबुंगो अखोई लुहोंद्रिङैदा चांगनिबसिंगदा अैना ngamjaba खुदोल खरा तमजगे कैन्या अतोंबिदु चांगनिबसिंगदा महाकी खुदोल तमलमी महांगना चांगनिबा खुदिंगमक मुन्ना येंगलमी महांगना चांगनिबसिंग अदुदा पैसा सुम पीबदा महांगना लैनुंग लेबाकता राजकुमार अदुदा पीखिबा खुदोप अदु चांगनिबा नुपा अमगी मखुत्ता सिरंबा थेंगनरमी महाकी मचेसिंगना पीखिबा खुदोप अदुसु नुपादुना सिरमी कैन्या अतोंबी अदुना चांगनिबा अदुगी मखुत्तु पायरगा निंगथौगी मनाक्ता चिंखिल्लगा हायरक्लमी इपा इबुंगो अैखोइबु लैनुंग लेबाकतगी पुरखिबा मिसक्तु सिदा लेरे महाकी मयाम्बा अनीना महाकपु हिंगली हाइबदु हाइदोक्लबदी अैखोइबु हातोकनी हाइना किहनबदगी अैखोइना हाइदोक्तबनी निंगथौना मचानुपा अहन अनीदुबु दंडी पिरमी मतम खरगी मतुंगदा मचानुपा अहुमदु लैनुंगी कैन्या अहुमदुगा चाउना लुहोंगलमी राजकुमार अतोंबदु नुंगाई याइफना पानख्रे वारी सि मतांग असिदा लोइसिनजरे वारी सि लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुनमक्ना ngakpinaba नोलुकना हाइजरी।